Уе зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Агротуризмы райрӕзт, скъолаты цалцӕг ӕмӕ фӕскомцӕдисонты парчы рацарӕзт ацы фарстатыл ныхас кодтой аппаратон ӕмбырды цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Нӕ цӕрджытӕ чи сты, уыдонӕн сӕ бартӕ бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ гыццыл дзы сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм ацы хабары. Ӕмхуызон фадӕттӕ се ппӕтӕн дӕр се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, сӕ адӕмӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны фарста ныридӕгӕн иуварсгонд нӕу, специалисттӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд доклад. Хъуамӕ мын хер рахӕссой ёсы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ ам куы сахуыр кӕнӕм мах, уӕд сын царды бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Цӕгат Ирыстон архайынц уӕлӕмхасӕн ахуырады райрӕзтыл. Райгуырӕн бӕстӕйы историимӕ бӕстондӕрӕй зонгӕ кӕнынц сабиты фӕсурокты рӕстӕг ахуырмӕ сӕ кӕнынц хъӕдырмӕгимӕ кусын ӕмӕ уӕлӕдарӕс хуыйын. Агротуризмы райрӕзты Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕрты хыгъды. 2025 азы Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады гранттӕ райсыны фӕдыл равзӕрстой 14 проекты. Ацы аз та республикӕ райста фараст гранты, цыппар дзы ныридӕгӕн рӕзынц. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Къусраты Алан. Ногиры музыкалон скъолайы райрӕзты фӕдыл куыстытӕ фӕцырддӕр кодтой арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Атараты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ афӕдзы кӕронмӕ эксплуатацийы ратдзысты. Дзӕуджыхъӕу хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзӕн фӕскомцӕдисонты парчы рацарӕзт. Премьер-министр администрацийӕн бабар кодта мадзӕлтты цыдмӕ цӕст дарын. Ныхас ма кодтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Регионы у сабыр. Ивгъуыд къуыри коронавирусимӕ баст цаутӕ уыдысты 29. Уымӕй уӕлдай ӕхснырсӕджы миниуджытимӕ дохтыртӕм чи ӕрбацыд, уыдоны нымӕц дӕр фӕфылдӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийӕ сидынц, скъолаты райсомы фильтртӕ кӕй хонынц, уыцы архайд сарӕх кӕнын. Я тоже хочу попросить тогда Министерство образования, социальный блок на контроле все мероприятия держать. Рекомендации Роспотребнадзора взять во внимание. Беслӕны Терчы былгӕрон аив кӕныны куыстытӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-канал фехъусын кодта Сергей Меняйло. Ног фӕлладуадзӕн бынаты фӕзуат у 22 гектары, фӕзындзӕн дзы цалдӕр спортивон хайы, скейт-паркимӕ, сывӕллӕттӕн фондз фӕзы, иу сӕрмагондӕй хъазынӕн, культурон мадзӕлттӕн та амфитеатр. Уыдзӕн дзы цад фонтанимӕ. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты цъӕхфӕлыстмӕ, Терчы былгӕрон ныссадздзысты 400 бӕласӕй фылдӕр. Цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн ма дзы сараздзысты хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрынӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Егъау проект ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы цӕрджыты ӕнцонвадат цӕрӕнуӕттӕй ӕмӕ хӕрзхъӕд коммуналон лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕныны паддзахадон проектмӕ гӕсгӕ. Аразджытӕ ныридӕгӕн сӕвӕрдтой рухсгӕнӕн цӕджындзтӕ, коммуникацитӕ, сыгъдӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ бырутӕ. Хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмы бартӕ ӕнцонвадат уавӕрты цӕрынӕн доклад бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Специалисттӕ сарӕзтой мониторинг, ӕвӕстиатӕй бакуыстой лыггӕнинаг фарстатӕ аиуварс кӕныныл. Ацы хъуыддагыл архайдтой афӕдзы рдӕг. Документы фыст ӕрцыдысты ныры онг зонгӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдысты, уыдон дӕр. Президенты указы фӕстӕ та ма йӕм бафтыдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ инвалидты тыххӕй хай. Адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Цгъойты Тамерлан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг хӕс у информаци парахат кӕнын инвалидтӕн сӕ фатертӕй ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй адӕммӕ рацӕуын зын кӕй у, уый фыццаг ахсджиаг фарста. Пандустӕ кӕнӕ уӕвгӕ нӕ вӕййы, кӕнӕ та раст конд не рцӕуынц ӕмӕ дзы адӕймагӕн йӕ бон схизын нӕ вӕййы. Доклад ныммыхуыр кодтой социалон хызӕгты ӕмӕ йӕ арвыстой республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Фарстамӕ ӕргом аздахдзысты парламенты ӕмбырды дӕр, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнын бантыса. Йӕ сӕйраг хъуыды та уый уыдис, ӕмӕ не мгусджытӕ ӕндӕр Уӕрӕсейы Федерацийы субъектты чи архайынц, уыдонӕй иуӕй-иутӕ ахӕм сӕрмагонд раныхӕстӕ бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ сӕм куы ркастыстӕм, уӕд загътам, махмӕ дӕр дзы ӕвӕццӕгӕн цыдӕр фиппаинӕгтӕ уыдзӕнис ацы хъуыддаджы. Ӕмӕ сӕм ӕркӕсӕм бӕмбынӕгдӕр, ӕмӕ махӕн дӕр нӕ ӕмбӕстонтӕ чи сты, нӕ цӕрджытӕ чи сты, уыдонӕн сӕ бартӕ бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ гыццыл дзы сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм ацы хабары. Ӕмӕ райдыдтам кусын, райдыдтам мониторинг кӕнын, арвыстам фыстӕгтӕ. Сывӕллоны курдиат ӕмӕ гӕнӕнтӕ раргом кӕнын, уый тыххӕй республикӕ ӕнтыстджынӕй архайынц уӕлӕмхасӕн ахуырады райрӕзтыл. Лӕппутӕ ахуыр кӕнынц хъӕдырмӕгимӕ кусын, чызджытӕ та фӕлварынц сӕхи къухтӕй дарӕс хуыйын. Нацпроекты руаджы ахуыртӕ сты лӕвар. Цӕгат Ирыстоны разамынд фӕнд кӕны къордтӕ ӕмӕ секциты ноджы 7000 бынаты скӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Это информационный стенд, благодаря нему мы, например, можем наглядно посмотреть информацию об одном из наших выпускников. Его зовут Алан Газданов. К сожалению, он погиб на зоне СВО, отстаивая интересы нашей Родины. Дзуархъӕуы скъоладзаутӕ сӕ хъайтары цардвӕндаджы тыххӕй алцыдӕр зонынц. Гӕздӕнты Аланы къорд знаджы ӕхстыты бын бахауд. Ӕфсӕддон уӕззау цӕф фӕцис. Йе муд куы рцыд, уӕд атагъд кодта йӕ цӕф ӕфсӕддонтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Аланы госпитӕлмӕ фӕхӕццӕ кодтой, фӕлӕ нӕ аирвӕзт. Майоры йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодтой Жуковы номыл майданӕй. Стенды фарсмӕ интерактивон стъол. Сывӕллӕттӕ лӕмбынӕг кӕсынц Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры къамтӕм. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕстӕй сӕ иу дӕр нал сыздӕхт. Это оборудование поможет нам наглядно. Ацы кусӕнгарзы фӕрцы базондзыстӕм нӕ райгуырӕн хъӕуы истори, кӕй фӕнда, уыдонӕн сӕ бон ардӕм ӕрбацӕуын уыдзӕн, презентаци скӕнын ӕмӕ йӕм уый фӕстӕ ӕркӕсын. Уый тынг хорз у, цымыдисаг ӕмӕ пайда. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ме мгӕрттӕ информацийӕ фылдӕр ахӕм хуызы пайда кӕнынц. Фидӕны тыххӕй хъуыды кӕнын музейыл цӕуы фӕндзай азмӕ хӕстӕг. Алагиры районы иунӕг у. Сывӕллӕтты бафӕндыд архив нымӕцон хуызмӕ ракӕнын. Афтӕмӕй дзы информаци агурын, сӕйрагдӕр та ахсджиаг гӕххӕттытӕ дарын фенцондӕр. Ног кусӕнгӕрзты руаджы ныры фӕлтӕры сразӕнгард кӕндзысты истори ахуыр кӕнынмӕ. Будет работать в трех направлениях. Не скъола кусдзӕн ӕртӕ здӕхтмӕ гӕсгӕ: музейон куыст, этнографион здӕхт ӕмӕ туристон бӕстӕзонадон ӕууӕлтӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ уыдзысты тынг цымыдисаг ӕмӕ пайда. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ӕмӕ ацы куыст раздӕр дӕр кӕй цыд, фӕлӕ йӕм ныр сывӕллӕттӕ ӕргом раздӕхтой ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Црау скъолайы та лӕппуты ахуыр кӕнынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусын. Зырӕйзилӕн гарз дӕр сӕрмагонд у, цыбыр хъомысимӕ. Хъӕдимӕ архайын ӕнцон нӕу, ам фӕллой кӕндзысты фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ, къуыри дыууӕ хатты, дыгай сахатгай ӕмӕ уый уӕлӕмхасӕн ахуырады фӕлгӕты. Ам цы дзаумӕттӕ нӕ зонын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бавдисдзысты. Ӕз бирӕ лӕудтӕн ам архайынмӕ. Мӕн тынг фӕнды уже апроб кӕнын ам архайын. Чызджыты та хуыйын ахуыр кӕндзысты. Фыццаг урокы ӕнӕмӕнг ӕдасдзинады домӕнтӕ сфӕлхат кӕнын ӕмӕ гарзимӕ архайын базонын. Ныридӕгӕн сабитӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, цы аив къабатӕ цӕттӕ кӕндзысты, ууыл. Где рычаг, что есть очень много разных режимов, как использовать машинку. Мне очень нравится, я хочу сюда ходить, нас научили сейчас очень многому за малое время. Мы уже сделали первые строчки. Къордтӕ лӕвар сты, архайдзысты дзы 80 сывӕллоны, 40 лӕппуйы ӕмӕ 40 чызджы. Фӕллойы уроктӕм цӕуын скъоладзаутӕм фадат ис Федералон проект «Успех каждого ребенка», зӕгъгӕ, нацпроект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Мах скъолайы байгом и ног бынӕттӕ. Мӕнӕ дополнительное образование кӕй хонынц йӕ уыцы проекты. Уый у иттӕг хорз, уый тыххӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной мӕнӕ сӕ гыццылӕй нырмӕ. Ацы проекты афтӕ загътой, сывӕллӕттӕн авд азӕй 18 азмӕ мӕ уый тынг хорз у. Гыццылтӕй уже хъуамӕ мӕнӕ хер рахӕссой цы зонындзинӕдтӕ мӕ сӕ ам куы сахуыр кӕнӕм мах, уӕд сын царды бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. 20 мин бынаты скӕндзысты сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады системӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Наукон, техникон, сфӕлдыстадон, социалон-гуманитарон ӕмӕ спортивонтӕ. 102 милуан сомӕй фылдӕр радих кӕндзысты ног къордтӕн ӕмӕ секцитӕн. Сӕ фылдӕр хай ӕркусдзысты скъолаты бындурыл. Абон регионы уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ раздӕхтой 100 000 сывӕллоны ргом. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Резван Якубов, Кокойты Елита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рӕстӕг цымыдисӕй арвитын, ног зонындзинӕдтӕ райсын, ӕрмӕгыл бакусын ӕмӕ раиртасын. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм кусӕнгӕрзты фӕрцы моделон библиотекӕ ӕрмӕст чингуытӕ дарӕн бынат нӕу, фӕлӕ сси нырыккон культурон центр. Презентацитӕн ӕмӕ интеллектуалон фембӕлдтытӕн бынат. Абон Уӕрӕсейы сты минӕй фылдӕр. Нырыккон чиныгдон ныр ис Мӕздӕджы районы Терская станицӕйы дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Это многофункциональное устройство. Ацы бирӕвӕрсыг ифтонгарзы руаджы нӕ бон уыдзӕн алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ аразын, презентацитӕ цӕттӕ кӕнын. Ноджы ма алыхуызон цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын, информаци агурынӕн дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернетӕй спайда кӕнӕн дӕр ис. Интерактивон стъолмӕ кусджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, сӕрмагондӕй йӕ ӕрбаластой Новочеркасскӕй. Чиныгкӕсджытӕн дзы ныридӕгӕн сӕ бон у пайда кӕнын. Ахӕм ифтонггӕрзтӕ алы библиотекӕйы нӕй. Осталось немного до открытия модели. Моделон чиныгдон байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ баззад цыбыр рӕстӕг. Нӕ республикӕйы уыдзӕн ӕртыккаг ахӕм чиныгдон. Ныридӕгӕн ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ стӕм цӕттӕ. Ласынц нын чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ баххӕст кӕндзысты бӕрзонд тагъдадимӕ интернетӕй. Уазджытӕн сӕ бон у пайда кӕнын ноутбуктӕй дӕр. Чиныгдоны ис ӕртӕ кӕсӕн залы цымыдисаг дизайнимӕ. Хуыйнынц экологон, хъазахъхъаг ӕмӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразынӕн хицӕн агъуыст. Дзырдӕн хъазахъхъаг сарӕзтой чысыл музей, ноджы ма фӕхъӕздыгдӕр кодтой чиныгдоны фонд. В нашем читальном зале, Казачи, зӕгъгӕ, чи хуыйны, уым ис чысыл музей. Ӕвдыст дзы цӕудзысты хъазахъхъӕгты ӕрвылбоны царды цы дзаумӕттӕй пайда кодтой, уыдон, стӕй литературӕ. Нӕ чингуыты фонды ис 11 000 экземпляры, национ проект «Культурӕйы» руаджы та ма нӕ фонд фӕхъӕздыгдӕр 6000 экземплярӕй. Моделон чиныгдон дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Фаронӕй бындуронӕй сцалцӕг кодтой, аразджытӕ бакодтой егъау куыст. Для открытия модельной библиотеки. Моделон чиныгдон байгом кӕнынӕн ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Бӕстыхай хъуамӕ уа бындуронӕй цалцӕг, чиныгдоны хъуамӕ уа дыууӕ куысты бынаты, ома дыууӕ специалисты. Национ проект «Культура»-мӕ гӕсгӕ библиотекӕ сног кӕнынӕн рахай кодтой 8 милуан соммӕ хӕстӕг. Официалон ӕгъдауӕй йӕ байгом кӕндзысты 8 сентябры. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Резван Якубов, Ирыстон хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ уӕлахизимӕ сыздӕхт грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй дунейы чемпион Беслехъоты Зауыр. Ӕфсӕнвӕндаджы вокзалы йыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты йӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ тренер. Спортсмен сызгъӕрин майдан рамбылдта, дыууын азы кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕды хсӕн 72 килограммы онг уӕзы. Ӕрыгон адӕймагӕн ацы хӕрзиуӕг дыккаг у, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ йӕ тыхтӕ сӕмбырд кодта. Кӕронбӕттӕны тохы Зауыр фембӕлд Сомихы минӕвар Ашот Хачатрянимӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз 6-5 хыгъдимӕ. Все прошло хорошо. Вот получилось победить. Рад этому. Победа далась нелегко. Каждая схватка была тяжелой по-своему. Самая тяжелая схватка была финальная. Ощущение, что когда твой ученик выигрывает первенство мира или хороший турнир, я всегда рад за своих учеников. Алыхуызон ӕрмӕджытӕй конд къабатӕ рӕсугъддзинады ӕппӕтадӕмон бонмӕ сарӕзтой Алагиры районы. Суададжы культурӕйы хӕдзары арӕзт ӕрцыд цымыдисаг ӕмӕ аив мадзал. Дефилейы хуызы сӕ чызджытӕ рахастой адӕмы размӕ. Архайдтой дзы 40 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕцӕг бӕрӕгбон ӕмӕ мидисджын мадзалӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Афтӕ аив ӕмӕ ирдӕй Суададжы культурӕйы хӕдзары сбӕрӕг кодтой рӕсугъддзинады ӕппӕтадӕмон бон. Мадзалы архайдта 40 сывӕллонӕй фылдӕр ӕгас Алагиры районӕй. Сӕ разамонджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой модӕты равдыст. Къабаты алы хуызтӕ дисы фтыдтой. Конд та уыдысты алыхуызон ӕрмӕджытӕй. Сӕ саразынӕн рӕстӕг ӕмӕ хъару дӕр гыццыл нӕ бахъуыд. Сырх гауызыл сӕ ӕцӕг модельты хуызы бавдисын та куыд хъуамӕ нӕ фӕцыдаид сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Мах абон выступать кодтам клубы показ модӕй ӕвдыстам къабатӕ. Тӕрсгӕ кодтон иу гыцци, фӕлӕ уӕддӕр. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, ӕххуыс кодтам алкӕмӕн дӕр. Саби чызджы бафӕндыд хъуыстгонд модельер суӕвын ӕмӕ йын бантыст. Ахӕм уыд модӕты равдысты сюжет. Мадзал бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис та разынд Суададжы культурӕйы хӕдзары кусӕг Гасситы Зӕринӕмӕ. Ахуыр кӕны республикон культурӕйы колледжы. Йӕ дипломон куыст хуымӕтӕджы не сбаста ацы темӕимӕ. Бафӕндыд ӕй уый руаджы сывӕллӕттӕн бамбарын кӕнын, рӕсугъддзинад бирӕвӕрсыг кӕй у, стӕй сӕм чысылӕй цы бӕллицтӕ ис, уыдонмӕ ӕнӕмӕнг тырнын кӕй хъӕуы. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста йӕ равдысты сӕйраг хъайтары. Уыцы хъуыды мӕм фӕзындис нӕхимӕ Алагиры мӕхӕдӕг кӕм цӕрын, уым нӕхи сыхбӕсты скодтам сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон. Ӕмӕ уӕд ныййарджытӕ сыгъдӕг кодтой уыцы къабатӕ. Чи йӕ гӕххӕттӕй кодта, чи йӕ целлофанӕй кодта, чи йӕ цӕмӕй кодта. Мӕ нын рауади уӕддӕр тынг рӕсугъд. Ӕмӕ уыцы хъуыды кӕмдӕр мын баззадис, ӕмӕ йӕ ныр та скодтам, цӕй тыххӕй ма дӕ цымыдис хъуыды дӕр уа йӕ хуылфы. Рӕсугъддзинад у бирӕ, Стӕй дзы рӕсугъддзинады ма ис хъуыды дӕр. Мӕ уыцы хъуыды уыдис, цӕй тыххӕй алы сабимӕ дӕр уа фӕндтӕ, мӕ къухы куыд бафтой, афтӕ. Мадзалмӕ саккаг кодтой ӕрмӕст Суададжы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгас районы минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕдӕ сывӕллӕттӕн та уӕлдай цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон рауад. Уыдоны зӕрдӕтӕ балхӕнынӕн та, куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕ нӕ хъӕуы. Мӕт дӕр тынг кодтой, афтӕ сӕм каст, цыма бӕрзонд модӕйы къуырийы архайынц Миланы. Ӕнӕмӕнг зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕныфсджындӕр сты, стӕй ахӕм культурон цаутӕй та сӕ миддуне кӕны хъӕздыгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Биджелты Бертӕ, Гайты Аленӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.